Ассаламу Ӏалайкум, лераме телехьовсархой, хьомсара хьеший! Веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай цхьаьнакхетар Шен дуьхьа дойла, тӀаьхье Дала беркате йойла. Вай тахана кху студи чохь вовшахкхетаран бахьана хӀун ду хьуна аьлча, вай махкахь яржа йолаеллера иза, хьабашит бохуш цхьа тиллиелла тоба ю, церан некъ, церан Ӏакъидат, цара дӀакхайкхош дерг довза а довзуьйтуш, хӀунда аьлча вай тӀекхуьуш долу къона чкъурана а, тӀекхуьучу тӀаьхьенна а уьш бевзачу бен церах ларвала лур вац, цундела уьш ницкъ кхочу вай барамехь, цара дӀакхайкхош дерг хӀун ду а хууш, хоуьйтуш, вай болх дӀахьур бу вай хӀокху чохь делахь, вай къамел дӀадоладалале, суна шуна бовзуьйтур ду тахана вай студехь дакъалоцуш болу хьеший. Царах цхьаъ ву Нохчийн Республикан куьйгалхочун хьехамча волу, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу «Путь» телерадиокомпанин директор волу Шахидов Адам-Хьаьжа. Иштта Илсхан-Юртара, Дала къайле цӀанйойла цуьнан, Хьаьжин цӀарахчу Россин исламан университетан хьехархо волу Эльмурзаев Дукхаваха. Иштта вайн массарна а хаа ма хаьара Дукхаваха, Воккха Хьаьжин жайни гочдинчарах цхьаъ ву, шу массеран де дика хуьлда, шу марша вогӀийла. Делахь вай таханлера къамел дӀадолалучу хенахь, и тиллиелла йолу тоба эр ду-кх вай, Дукхаваха, хьалхара хаттар суна хьоьга дала лаьара, и хьабашиташ бохуш болу. Церан и хьабашизм бохуш долу и ун, и мичара схьадаьлла ду, цара дукхахдерг вайн махкахошка а, кегийрхошка а цара дӀакхайкхош дерг, цара арабаьккхина хилла болу некъ хӀун бу, вайна ма хаьара, хӀинца и ахь гочдина долу Воккха Хьаьжин и жайна, цуьнан царна цара и инкарло яр, цуьнан уьш дуьхьал хилар, иштта и хӀун бахьана дара, иштта иза а довзуьйтуш вистхилахь вайн, Дукхаваха. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Дуьххьал и тоба вай йийца яьккхина йолу хьабашиташ олуш. Дуьххьара Ӏабдулла ХӀарари Ӏабдари Шайбани аьлла, ша Ӏелам стаг ву аьлла, Эфиопи эр ду цунах, Эцмахкара хьаваьлла ву иза. Дуьххьара имам ШафиӀи мазхӀабехь а волуш, цуьнан мазхӀабехь долу жайнаш Ӏама а дина, дуьххьара хилла иза, делахь зама дӀаяхча, галвалар нисделла, цхьацца хӀуманах Ӏехавелла, галваьлла иза. Цул тӀаьхьа цигахь шен Эфиопехь Ӏилма Ӏама а дина, цигахь и питана даржа а дина, шайн наха шайн юьртахь болчу ХӀарар бохуша, юрт хилла цигахь, шайн наха араваьккхина ву и цигара. Цул тӀаьхьа ша араваьккхича Шем-махка вахана иза. Шем-махкахь тӀелаьцна иза, хӀунда аьлча цуьнгахь мелла Ӏилма а ду, Ӏилмул хьадис ду, Ӏилмут тафсир дешна а ву аьлла, цунах чӀогӀа самукъадаьлла, тӀелаьцна. Дуьхьа цул тӀаьхьа цунна галвалар, цунна хӀума девзинчул тӀаьхьа, тӀаьхьакхиъчул тӀаьхьа, цара шаьш Шемахь болчара араваьккхина ву иза. Цул тӀаьхьа Лубнане вахана, Ливанехь. Цигахь сецна ву иза. Цигахь сецар бахьана хӀун дара? Цигахь тӀемаш болу дела, нахана юкъахь питанаш долу дела, и санна меттиг кийча ю цунна шен даӀват кхайкхадан, шен тиларш дерриге хӀума даржадан. Церан, вай ма-аллара, Ӏабдари тайпанах ву иза, ХӀарар бохуш юьртара ву иза. Цунна хьабаши, эца Эфиопера ву аьлла, цу тӀера цунах ю и цӀе, хьабаши тоба аьлла. Церан, цара шаьш имам ШафиӀи Ӏакъидатехь а ду, имам ШафиӀи мазхӀабехь а ду боху цара. Амма хьалаьцча вай церан жайнаш, цара дуьйцуш долу хӀумане хьаьжча, уьш имам ШафиӀи Ӏакъидат еш бац, я имам ШафиӀи мазхӀабехь долу фикъхан ахькамаш лелош бац уьш. Церан жайнахь ду иза, церан фатавашкахь ду уьш. Хийла церан жайна хьо деша дӀаволавелча, вана хӀокхара хӀумма а ма ца боху, хӀокхара дуьйцуш дерг вай санна ма ду аьлла хета. Делахь цхьацца хӀумаш ду церан коьртанаш, фатаваш ю цара шайн жоьпаш арахоьцуш ду, цу тӀехь галбовлар нислуш ду церан. Уммул Хьисан бохуш Воккха Хьаьжин жайна ду, цуьнан гочдар нисделла тхан, тхайн ницкъ кхочу барамехь. Делахь тӀехь ма-дарра маьӀна даьккхина оха цунна. Цу тӀехь хьадис ду: «رأيت ربي في صورة شاب أمرد». Суна Дела гира, пайхамарца аьлла аьлла ду цу тӀехь. Суна Дела гира чо балаза волу жимачу стеган суьртахь аьлла. Кхечу хьадисехь гӀенехь гира аьлла ду. Дуьххьара Дела гар хьокъехь ду иза. Дуьххьара эца хьабашити церан усулашах, церан мабадиаш, церан принципаш эр ду, церан Ӏакъидатехь йолу. Церан мабади Дела гур вац бохуш дерг дош ду церан. Къемат дийнахь гур вац боху цара. Дуьнен чохь дуьйцуш дац, къемат дийнахь бусалба нахана гур вац боху. Ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатехь хӀун ду? ИджмаӀ хилла массерий Дела къемат дийнахь гур ву аьлла. Имам ШафиӀи шен Рисалат усулул фикъхьангахь долу Рисалат дӀадолочохь аьлла, Къуръан чуьра аят тӀе далил лаьцна: «كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون». Баккъал и керста нах Делах бух тоьхна хир бу, Дела гур вац царна къемат дийнахь аьлча, имам ШафиӀис аьлла, мафхӀум мухалафа ду цигахь, бусалба нахана, керста нахана гуш ца хилча, царна оьгӀазло йина, шен къинхетамца бусалба нахана гур ву аьлла. Цхьа а шеко йоцуш, ижмаӀ бу цу тӀехь къемат дийнахь гур ву аьлла. Амма эцу жайнахь долу хьадис, Воккхахьаьжча, и хьадис далийна, и мичахьа далийна цо, гӀенаш туьдуш цхьа дакъа ду цу тӀехь, раздел, фасл эр ду цунах. Цу юкъахь далийна ду цо, иштта гӀенахь и гича иштта хуьлу, гӀенахь важа гича вуьшта хуьлу, и гӀенаш туьдуш. Цо далийна, делахь цо и далийча цигахь таъвил дина цунна. Бакъ волу Дела гучувелира бусулба дег суьрт, куьзган тӀехь аьлла. Эцу тӀехула и хьадис дуьххьара да дац боху. А дуй хиъча дан ма ду хьадис, массо а дуккха, массо а Ӏелимнаха далийна ду. Цул тӀаьхьа и гича и цӀена дац. ЦӀена ду аьлларш бу, цӀена дац аьлларш бу. Ас и цӀена ду ца боху, я цӀена дац. Воккхахьаьжча далийна ду и хьадис цу тӀехь. Делахь и санна долу хьадис деача, Хьашият Бажури Жавхаратут Тавхьид тӀехь ду, вай ашӀари ду бохуш, тахана хьадогӀуш хилча. «كل نص أوهم التشبيه أوله أو فوض ورم تنزيها». Муьлхха Къуръан чохь еана йолу насс, аят хуьлийла, хьадисехь деана, Делан хьокъехь дош долу хӀума, адамийн суьртах тарлуш долу, дуьйцуш долу хӀума, и санна деачул тӀаьхьа, цунна шен хьагуш долу маьӀна дӀа а хьовзадай, Ӏарбийн маттахь догӀуш долу маьӀнина тӀе нисде, я цунна маьӀна ца хаьа аьлла, أو فوض تفويض. Хьайна ца хаьа аьлла, Ӏаддита боху, цул тӀаьхьа а Дела цӀанве боху. Иштта деана хилча, и хьовзийчахь долуш дара и. Цунах иштта маьӀна даьккхича, и керстанал хир ду, и нийса хир дац, цунах нах нийса кхетар бац бохуша, ийман дӀадолийра цара. Цул тӀаьхьа иштта хилларг, иштта ду. ХӀинца вай хьалхо билгалдаьккхира дукха ваха, хӀинца вай кегийрхой вай къаьстина хьалаьцчи, дукха болу болх церан эца кегийрхошна юкъахь дӀахьуш хуьлу. Делахь и церан и сифаташ эр ду-кх вай, и хьабашити, церан и сифаташ царна дӀа ца довзуьйтуш, церах Ӏехавалан кхерам ма буй вай кегийрхой. ХӀунда аьлча царна и Ӏамийна долу и ши-кхоъ брошюри тӀехь йолу и ши-кхо жайна, и школехь болу таблица умножения муха, и школехь болу дешархошна. И санна цара вуьйцу бриттина дагахь хууш хуьлу царна, кху сов даьлла цул хууш хӀума доцуша. Делахь хӀинца и шега и дийца волавелча, и хьабашит ву аьлларг, и вовза муха вевзар ву, цуьнах лар муха вала везар ду, и цунах лаца дийца. Дуьххьара, хьуна и тӀекхаьчча, цуьнгахь девзар долу сипат хӀун ду? Ӏакъидат Ӏилма эр ду, Ӏилму тавхьид дийца дӀаволалур ву иза. Уггар тӀаьхьа дийца делла, цхьа Ӏилма Ӏама а дина, цхьана дарже кхаьчча дийца дезаш долу Ӏилма, цара хьуна тӀе ма кхаьчча, хьо мила ву ца хууша, шайн даӀват дан дӀаволу. Делан цӀераш, Делан сипаташ, куцаш дийца дӀаволалур ву иза. Цунна бакъо яц и дийца. ХӀунда аьлча имам ШафиӀи мутаӀелим хилла, Музани бохуш, Дела реза хила цунна. Уллера имам ШафиӀи мутаӀелим хилла, ваза имам ШафиӀис ша дӀакхелхачу хенахь шен метта Ӏилма дӀахьеха вахаийна ву иза. Цо аьлла, шен даг чу эцу тавхьид Ӏилманах, Делан сипатех, Делан цӀерашах лаьцна хӀума доьллера шен даг чу. Ша элира боху шен даг чохь, имам ШафиӀис бен шен устазо бен дӀадоккхур ма дац аьлла, имам ШафиӀ волчу вахара со Египтехь уггар доккха маьждиг чохь, имам ШафиӀ гира шен хи Ӏаш. Ша цунна хьалха голаш тӀе вахьа а хиъна, цунна хаьттира: «Я имам ШафиӀи, ай имам, шена даг чу цхьа хӀума деанера Делан хьокъехь. И дийцахьара ахь шена», аьлча, имам ШафиӀи оьгӀаз вахара боху цигахь. ОьгӀаз вахана, цо элира боху: «أتعرف أين أنت؟ Хьайн мичахь вуй хаьий хьуна? أنت في موضع أغرق الله فيه فرعون». Хьо-м Дала ФирӀавн, цо керстанал дар бахьана долуш, оьгӀаз вахана, ФирӀавн хи чу бан вахийтина волчу меттехь ма ву хьо аьлла, кхеравира ша боху. Цул тӀаьхьа имам ШафиӀис элира боху: «Стигалахь маса седа бу хаьий хьуна?» «Ца хаьа ша», элира боху. «И хиъча, уьш муьлхачу тайпана бу хаьий хьуна уьш?» «Ца хаьа шена», элира боху. «Гой хьуна, Дала кхоьллина долу хӀума хьайна гушнехь, цунна тӀекхуьуш вац хьо, хьайна гуш воцуш волу Делан тӀекхиа гӀерташ ву хьо», элира боху шега. Цул тӀаьхьа шега ламаз эцарх лаьцна хаттар дира шега боху имам ШафиӀис. Шена ца хиира боху. Имам ШафиӀис биъ некъ балийра цунна и кхетийта. ТӀаьхьа ца кхиира ша боху. ТӀаккха элира боху: «شيء تحتاجه في اليوم خمس مرات». Дийнахь пхоьазза хьайн хьашт волу хӀума, تدع علمه, хьан и хаар дуьту ахь Ӏама а ца деш, وتتكلف في علمه, Делан Ӏилмангахьа, Дела вовзарехь тӀаьхьакхиа гӀерташ ву хьо. Ахьа деша Делан Къуръан чуьра дош, элира цо: «وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل», бохуш дегӀан аят ду. И аят деша аьлла, баккъал шу Дела АллахӀ ву, цхьаъ ву и Дела, баккъал стигланаш кхолларехь, латта кхолларехь, де хийцадаларехь, дерриге хӀуманна хьовса шу, тӀаккха Дела вовзар ву шуна аьлла цо. Ӏакъидат Ӏилма хала Ӏилма ду, тӀекхиа хала ду иза, къаьсттина вай санна долу нах кего оьшуш дац иза. Магош ца хилла. Имам Малик волчу веанчу хенахь цхьамма كيف الاستواء, Дела Ӏарш тӀехь нисвелла бохуш аят ду Къуръан чохь, «ثم استوى على العرش» аьлла. Цунах лаьцна хатта веанчу хенахь имам Малике, имам Маликас хӀун аьлла цунна: «الاستواء معلوم», истива довзуш ду вайна. «والكيف مجهول», кеп вайна йовзуш яц. «والسؤال عنه بدعة», хеттар бидӀат ду, динехь хӀиттина дац. Имам ШафиӀис Музанега аьллера: Пайхамарс дуьйцуш хезна хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах лаьцна. Хьайна даг чу деана долчу хӀуманах лаьцна. Ца деана. Асхьабаш хоттуш хезна хьуна, ца хезна. ТабиӀинаш хоттуш хезна хьуна, ца хезна. ТӀаккха Ӏад дитахь аьлла хилла цунна. Иштта имам Маликс аьлла, и хеттар керла динехь юкъадаьлла хӀума ду, ма хетта и тайпа хӀумаш. Хьо вон стаг хеташ ву шуна, ара ваккхалайша аьлла цо. Кхечу дийцарехь, ара а ваьккхина, цунна шад диттира аьлла а ду, и санна долу хоьттуш волчунна. Цундела дуьххьара хьуна тӀекхаьчча, и вовзар волу белгало и ю Ӏакъидатехь, хьуна Ӏакъидат йийца волур ву, Делан сипаташ уьш ду, Дела ахь карахь ду алахь, Дела хьуна тӀехьоьжуш ву алахь, Делан къинхетаме бӀаьрг хьоьга хьош бу алахь, вай Дела карахь ду алахь, хьо керста ву бах, хӀунда аьлча хьо Дела адамах тарвеш ву. Дела реза хуьлда дукха ваьшна кхачам болуш аларна. Делахь вай хьовсуш болу телехьовсархошна хаийта лаьара суна, тахана вай студехь иштта дакъа лоцуш бу, и хьабашит бохуш долчеран церан и Ӏилма хьаэцна вай Нохчийчохь, вай нохчийн къомах болу вай махкахой, царах цхьаъ ву Хамидов Хьусайн. Хьусайн, хӀинца тахана ахь и Ӏилма, хьабашит и Ӏилма эр ду-кх вай иза, ахь и мичара хьаэцна дара, коьрта шуна хьехнарг хӀун дара, хьан хьоьхура шуна аьлла, иштта и довзийта вайна, Хьусайн. Со Ӏилма Ӏамо вода аьлла, иштта цхьа араваьллачуьра Украине кхаьчча, цу Украинехь дешна ас айса доьшург. Делахь ас цигахь ешнарг цхьа кӀеззиг барамий беккха, цхьа ши киншка яра и шиъ, тӀаккха и ши киншка ешна ас цигахь, иза кхачам боллуш Ӏилма ца хилар иза гучуделира. ТӀаккха и гӀуллакх ша Ӏамочу хенахь суна, со санначарна, ша Ӏамош дерг цхьа хӀума ду моьтту хир ду, делахь Ӏилман охӀла боцчу нахера, Ӏелам нахера, кӀорггера Ӏелам нахера ахь и Ӏилма хьа ца эцча, сегехь Ӏилма ца хуьлу, тӀаккха и гӀуллакх къасто, иштта паччахьо хаза вовшах а тоьхна, цигахь хаза сих а ца луш, паргӀат цо дешна нах, Ӏелам нах хьа а балийна, тхуна цигахь кхетийнарг, тӀаккха и керстаналла ду аларехь сихвалар, и мегаш ца хилар, оцунна хаза делилаш далош, иштта и некъ билгал бира тхуна, нийса некъ. ТӀаккха цу тӀера со кхеттарг, ас кхетийнарг, вайна хӀокху чохь тобанаш оьшуш ца хилар, ваххабистий хила уьш, хьабашитий хила уьш, тӀаккха иштта и тобанаш оьшуш яц вайна, гӀалаташ соьгарий, тӀаккха циге дӀабахана хила болчу кхин цхьацца нахерий дийлина, вай ма-аллара, хӀинца хьахийна ма-хиллара, и Ӏакъидат Ӏилма иза цхьаъ-шиъ гӀазкхийн маттахь, иштта нохчийн маттахь перевод дина цхьаъ-шиъ жайна дешарх девзаш дац Ӏилма. Ӏилма Ӏамо дезаш ду, Ӏилма Ӏамош шорта къахьега деза, шорта деша деза, тӀаккха Ӏилма ца хилча, гӀалаташ до, тӀаккха айхьа дуьйцург цхьаъ ду моьттуш, айхьа дуьйцург цхьана бух тӀера ду моьттуш, тӀаккха ахьа и нахе дӀадуьйцу, тӀаккха цигахь коьрта гӀалат иза хуьлуш долу гӀалат, цигара хьадеана долчу хӀуманна тӀехь коьрта гӀалат хуьлуш долу гӀалат, сан нехий хуьлуш долу гӀалат иза цхьа керстаналла доцучу меттехь, и керстаналла ду алар, сихвалар, тӀаккха хьадис маьӀний, хьадис хьадалийчий, вайн цигахь паччахьо тхо вовшахтоьхначу меттехь, цигахь билгалдаьлларг хӀун дара, хьадис маьӀна иза достуш Ӏелам наха дуккха болх бо, хьадис хьадала ду, делахь оцу хьадис маьӀна достуш Ӏелам наха дуккха, дуккха, дуккха доьгӀна, цунна шархь дой, гӀазкхийн маттахь аьлча, толкование йой, иштта маьӀна доьлла цунна, дост цунна, тӀаккха цунна тӀехулара маьӀна даьккхича, цхьа ца кхеташ маьӀна хуьлу цунна, тӀаккха Ӏелам наха шайгахь Ӏилма хиларе терра, Дала шайна Ӏилма даларе терра, цу Ӏелам наха оцу хьадис маьӀна даьстича, тӀаккха цунах кхета хьо. ТӀаккха тӀехулара доьгӀна, цхьа кӀеззиг доьгӀна, цхьа жиммал доьгӀна, баттахь, шина баттахь цхьа курс яьккхина, 10 шарахь, 15 шарахь тӀе валла Ӏилма Ӏамо дезаш, Ӏилма Ӏамийна болуш болчу, Дала цхьа баккхий кхетамаш а белча, Ӏелам наха дуьйцург баттахь, шина баттахь цхьаъ-шиъ доьгӀна, цхьа жима доьгӀна, ши жайна а деш, я хууш я Ӏарби мотт боцуш, я хууш Ӏарби грамматика а йоцуш, иштта и болх бича цунах зе-зулам доккха хуьлу-кх. ТӀаккха и зе-зулам цунах доккха хилар иштта тхо вовшахкхеттачу меттехь ас ма-аллара, оха хаза тхуна и билгал а деш, хаза сих ца луш, хаза Ӏелам нах, дешна нах аьлларг, дийцинарг цу хьокъехь, иза паччахьо хаза тхуна хьа а дуьйцуьйтуш, тӀаккха иштта оцунах цхьа йист елира тхан. ХӀинца, Хьусайн, ахьа ма-баххара, хӀинца и Ӏилма аша Ӏамочу хенахь хилларг и брошюра тӀера, ши-кхаа брошюра тӀера Ӏамийна боху ахь. Шуна и хьахьехнарг мила ву, шу кху махка хьадаьхкинчу хенахь вай Нохчийчохь къаьсттина эр ду, вай цигахь Ӏама а бина, и хьабашит боху делла Ӏилма, кху вай Нохчийчу хьадаьхкинчу хенахь кхузахь цхьа тоба кхолла аьлла, я шор е аьлла, я шайна тӀаьхьа цхьа стаг хӀоттаве аьлла, иштта цхьа и хӀума дан а дарий шу аьлла, шуна и хьахьехначара? Делахь, суна сайх жоп лур ду ас, ас Ӏамийнарг цигахь, ас ма-аллара, чӀогӀа кӀезиг Ӏилма хилар, и билгалдаьлла суна, чӀогӀа кӀезиг Ӏилма хилар. ТӀаккха Ӏилма Ӏамош хилча, Ӏаьрбий мотт Ӏамо беза цкъа хьалха. ТӀаккха Ӏаьрбий грамматика Ӏамо еза. ТӀаккха Ӏакъидат дуьйцуш хилча, тавхьид дуьйцуш хилча, керстаналла дуй, даций бохуш долу хӀуманаш къестош хилча, тӀаккха гуттар а чӀогӀа доьгӀна, Ӏилмангахьа совваьлла доьгӀна, Ӏелим стаг хила везаш хилар, и билгалдаьлла тхуна хӀинца. Ши кӀира хьалха. Иштта и билгал хилира тхуна. ТӀаккха цигахь хила йолуш йолу цхьа гӀалат хӀуманаш уьш хьуна хаа ца хууш дӀавоьду хьо, цхьана хӀуманна тӀехула, цхьана некъа тӀехула хаа ца хууш, кхета ца кхеташ дӀавоьду хьо. ТӀаккха ваххабисташ бохуш болчу наха царна иштта дуьхьал доьгӀна, дуккха а цара хӀара боху оцу ваххабисташа бохуш дерг нийса дац олий доьгӀна меттигаш хилара цигахь хьаялош. ТӀаккха хӀинца вайна билгал хилларг хӀун ду, цаьрций кхин оцу ваххабистеха боцуш болу, кхин цхьа бехк боцуш болу нах юкъалацар, иштта и нислора цигахь, дукхахьолахь. ТӀаккха хьуна хьан олуш хилча, масала, хӀара ваххабисташна дуьхьал ду хьуна хӀара аьлла, хьан олуш ду хьоьга, хьан олуш дерг. Ну, делахь а цу юккъехула хьайга Ӏилма ца хиларе терра, хьайна хьоьхуш болчаьргара, я хьуна хьоьхуш болчаьргара, цаьргахь Ӏилма ца хиларе терра, цаьргахь Ӏилма ца хиларе терра, ахь цаьргара хьаоьцуш дерг, и ваххабисташ боцуш, кхин цхьа бехк боцуш болчу нахана, царна цхьа доцу хьукам царна дар дуй, иза иштта и болх хилар цигахь. ТӀаккха цигахь болуш болу нах, уьш цигахь цхьацца Ӏаьрбой, тӀаккха цу бухь болуш болчу, цу махкара цхьацца татар верг, иштта оцу тайпанара нах хилар цигахь, Ӏилма хьоьхуш бу бохуш. Делахь уьш цхьа Ӏаьрбий маттахь цхьа жайна хьоьхуш, иштта цхьа болх бацара цигахь берг. ГӀазкхи маттахь вай ма-аллара, иштта цхьа Ӏаьрби маттахь цхьа могӀа балабо, юха цу бух иштта гӀазкхи маттахь иштта перевод дой, иштта и болх хилар. ТӀаккха хӀокху цӀахь ас ма-аллара, тоба изий бохуш долу хӀума, иза ваххабисташна дуьхьал цхьамма ала гӀерташ воллуш, эцу юккъехь Ӏилма ца хилар бахьана долуш доьгӀна, кхин цхьацца меттигаш, кхин цхьацца бехк боцуш болу нах юкъалацар дуй. И болх нисбелла-кх, Дала мукъ лахь, оцу хӀуманна, тӀаккха харц дина долуш долу хьукманашна, Дала мукъ лахь, тхан вовшахкхетар, хӀокхул хьалха тхан вовшахкхетарехь, цигахь беркат а даьлла, Дала мукъ лахь, тоба а дина, тӀаккха иштта и болх бу-кх. Хьусайн, хӀинца ахь ма-аллара, хӀинца ахь и Ӏилма шаьш и Ӏамочу хенахь, хӀинца аша бехк берг, бехк боцург олу аша хӀинца, масалан, со хьалаьцчи а, хӀинца аса хӀара дуьне дерриге Делан керахь ду аьлчи, со хӀинца керстал дина ву олу. Ас масалан боху хьуна иза. ХӀинца шаьш эцу хӀуманна тӀехь и сихдалар вай Ӏеламчу наха вайна хьадуьйцуш хезна ма дуй, масала, керст стаг воцуш, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ду аьлла, керст а воцуш, керст ву аьлла, нагахь санна и керст вацахь, АллахӀ Дала хьуна тӀехь и керстал гучудоккхур ду аьлла. Хьадис ду-кх вайна. Иштта и хьадис хезна дацара шуна, я хӀинца вай масалан аьллачу хенахь чохь, Курчалойра исламский институтана мутаӀеламаш хьабаьхкина хӀорш а бу, хӀокхаьрца вай масала хьалаьцча, хӀинца вай Делан керахь ду аьлча, хӀорш шайн цхьа жайнаш тӀехь деша а доьшуш, Ӏилма Ӏама а деш хьабухуш бу уьш. ХӀинца аша тӀаккха иштта нахана керстал дина ду алар иштта, цунна тӀехь шайн айхьа муха мах хадабо ахь хӀинца оцу хӀуманна? Ас ма-аллара, оцу тайпанара гӀалаташ циге дӀа а бахана, Ӏилма Ӏамадо шаьш бохуш, я цигахь Ӏилма Ӏамийна бу бохучаьрга ладегӀна болчу цхьана наха, иштта хӀинца ахь аьлла долуш долу и дешнаш дуй, и дешнаш аьлчи, изий сагана тӀе керстаналла доуьйтуш хӀума ду иза бохуша, къамелаш дина хӀо цӀахь. И къамелаш дина. ТӀаккха цу нахе сан ала дерг хӀун ду? Тоба дан деза оцу балхех. Тоба дан деза, хӀунда аьлча массо а хӀума Делан карахь ду бохуш дерг иза керстаналла дац, и гӀалат хилар, и шаьш и оцу тайпанара хьукам дина болуш болу нах къинтӀера бахар нисбалар тӀехь ду-кх. Ӏилма, оцу Ӏилман охӀла волчуьнгара хьаэца деза-кх. ХӀо цӀахь Ӏилма Ӏамо луучунна, пайхамар суннатехь, вай овлияи тӀарикъатехь Ӏилма Ӏамо луучунна Ӏилма Ӏамо меттиг ю-кх хӀо цӀахь. Шена цхьана дӀа а тасавелла дуьйхьна, Ӏилма Ӏамо меттиг ю-кх. ГӀалат ваьллачуьнгара и хьукманаш, и харц хьукманаш дуьйхьна ма де алар, и тӀехь ду-кх суна массарна, и бах. Ахь масална хьалаьцча, Хьусайн, ахь дӀахьехна цхьа а вуй, кегийрхошка хаьстина хьалаца? Ас сайна хуучу меттехь, сайна хуучу барамехь тавассул мегар ду аьлла ду аьлла, оцу тӀехь дуьйхьна, ас еш йолуш йолу брошюрка дуьйхьна, адамина гина иза дуьйхьна, цигахь оцу тӀехь иштта тавассул мегаш хилар, тӀаккха табаррук мегаш хилар бохуш долуш долу и хӀуманаш дара оцу тӀехь, тӀаккха дукхах болу болх дуьйхьна оцунна тӀехь. Со цхьа, масала, цхьа сагӀа доккхучу меттехь, нисвеллачу меттехь, мовлид доьшучу меттехь, тӀаккха цхьа жамаӀат ламазан цхьацца гулбеллачу меттехь дуьйхьна, иштта со нисвеллачу меттехь. Цхьа нах гулбеш дуьйхьна, хӀинца вовшахкхета деза бохуш дуьйхьна, иштта хьехамаш бара, цхьа имам лаьттина, иштта и болх бац сан цхьа, иштта. Делахь иштта и тавассул хьокъехь дерг, табаррук хьокъехь дерг, оцу брошюркаш тӀехь дерг, иштта и ала сайна хуучу барамехь, и ала-м гӀиртина со. Дукха вахийций вовшахкхетар нисделла, делахь цигахь мелла гӀиллакхехь доцуш, иштта сихвелла дуьйхьна, грубый къамел эр ду-кх вай цунах дуьйхьна, иштта грубый къамел дар нисделла сан, тӀаккха оцу хьадиса, ас хьалха ма хьахдара, оцу хьадисана цунна тӀехулара маьӀна хьаоьцуш ца хилар, цунна таъвил деш хилар, оцу балхах дуьйхьна кхачам боллуш со кхеташ ца хилар бахьана долуш дара сан иза, тӀаккха цигахь оцу хьадиса дуьйхьна Ӏилма иштта даьстина ду Ӏелимнаха, иштта даьстина ду оцу хьадиса маьӀна дуьйхьна, тӀехула хьаоьцуш дац, оцу хьадиса маьӀна иштта Ӏелимнаха даьстина ду аьлла, иштта и вахьа диллича сайна вай хьала вовшахкхеттачу меттехь цигахь со оцу балхах дуьйхьна кхетта, тӀаккха со цигахь гӀалат валар нисделла, тӀаккха дукха вахийгий ас хьалха ала аьлла, иштта оцу тӀера сайна къинтӀера вала аьлла. ТӀаккха тахана цигахь со гӀалат ваьлла хилар, иза ас билгал до, гӀалат валар, иза кхачам боллуш Ӏилма ца хилар, Ӏелимнаха хьадалийна долуш долу хьадис хьадалийча ца тоьуш хилар, оцу хьадиса Ӏелимнаха даьстина долу маьӀна хууш ца хилча, иштта оцунах со кхетта, Дала мукъалахь, оцунна вай дохко а девлла, тоба а дина. Дела реза хуьлда, Хьусайн. Делахь иштта вай тахана студехь кхин а далочо Талхигов Юнус ву. Юнус, ахьа ала лаьара тхуна, айхьа хьаэцна долу Ӏилма хӀун Ӏилма дара, цуьнан айхьа мах муха хадор бара ахь цуьнан, хӀинца тахана вайна хууш долу хӀуманца? Сайна кхин Ӏилма Ӏамадо аьлла, цхьа цу шовкъа а кхетта суна иза, Ӏамор дара-кх аьлла Ӏилма. Цкъа ваххабистийн тоба яьржира кху чу, 97-й, 8-й год хан ю-кх. ХӀокху чохь болу тарикъат болх а, хӀокхунна, хӀокху тарикъат болхана цхьа ямарта буьйлуш, инкар болуш бара кхара нах, ваххабистий. ТӀаккха цхьа бакъо лохуш аьлла, иштта кхечира со, Банаев Ӏанди бохуш, цхьа накъостана иштта. ТӀаккха цунна тӀе кхаьчча, цо бийцира болх оцу ваххабисташа галбовла хилар, уьш галъяьлла тоба хилар. Цу хенахь чӀогӀа юьйцура-кх и ваххабизма, чӀогӀа Ӏелам нах бу бохуш бара-кх царна юкъера нах буьйцуш, сайна и дин ца довзийна дела. Бакъволу цхьа дешна нах бу техьа йолуш. Цара дуьйцург цхьа дош ду техьа бохуш, оцу ваххабисташа кхеравелла со, и вай хӀинццалц лелийна галдаьлла ду техьа хӀокху Нохчийчохь аьлла. Иштта тӀекхочу со Банаев Ӏандина. Оцу Ӏандис охьабахка-кх суна и нах а, ваххабисташа, цхьа а Ӏилма а дац, галбевлла нах бу, хӀокху тарикъата болх а бийцира цо соьга, зикар болх а, хьажий кхайкха мегаш хилар а аьлла, иштта цу балхахь ара цхьа хӀума хазделла. Иштта цуьнга деша волавелира-кх со. Деша аьлча ду цхьа брошюрка яра-кх иза, гӀазкхийн маттахь яздина. Цо Ӏарбийн маттахь хьадуьйцуш, аса гӀазкхийн маттахь Ӏамош. Иштта дукха Ӏилма ца Ӏамийра ас цига, сайна тоъал Ӏилма хьаэца ца моьттуш, оцу ваххабисташна дуьхьал хӀума дийца волавелла со, сайн Ӏилма ду моьттуш сайгахь. ТӀаккха суна дуккхуза гучудаьлла цаьрца, со лара ца веш, ас цхьа къовсам латто безаш меттигаш нисъелла, со лара ца веш, тӀаккха юха, ну, Ӏилма Ӏама ца деш висара-кх со. Одним словом, муха дара аьлча, цхьа Ӏилма деза а лай, юха цхьа рицкъ ца хилла-кх хӀара Ӏамадар. Ӏарбийн маттахь тахана деша, Ӏарбийн мотт а бойуш бац. Иштта дисара ас, ну, сайна яра Ӏилма, сайна тоьуш ду-кх сайна аьлла, Ӏад Ӏийна со. И тахана кху заманахь а яра цхьа кегий бераш гичи, цхьа молодёжь хилла-кх хӀара роликаш хьоьжуш, цхьацца гӀуллакх доцучу роликаш хьийжа-кх бераш, цу роликашна Ӏеха а лай. Царна сайн цхьа хьехар дан гӀерташ, цхьацца къамел дан гӀерташ хилла со. ТӀаккха цигахь, цига сайга Ӏилма ца хилар а хийла гучудаьлла суна. Со хӀун ала гӀерта, Ӏилма а доцуш, дӀабийца Ӏарбийн мотт а ца хилча, Саг тахана Ӏад Ӏе везар, тахана и цхьа брошюрка Ӏама а яй, шен боккъала цхьа хӀума хаам йоцуш, цхьа къийсамаш латта а воллай, цо наоборот, эшам бан цо вай балхана, эшам хилла цу тӀехь. Тахана паччахьо, хӀокхун, паччахьан улле Ӏелам наха арабаьккхина болу некъ а, хӀокху ваххабистийн дуьхьала цхьа некъ бу кхара лелош, тӀаккха вай новкъарло ю-кх кхарна. Кхара лелош болу цхьа программа ю, хӀокхуза вай Нохчийчохь болу муфтиятечара, вай, со санна болчара, Ӏилма доцуш цхьа къийсам латто буьйлабелча, царна новкъарло йо вай. Цунахьа, Ӏилма а доцуш берш, дехар дара сан кегирхоша, Ӏилма а доцуш, кхо-йиъ брошюрка Ӏама а яй, оцу, Ӏилма ду алий, цу балха Ӏеха а лай, ма лелахьара а кегий бераш, тахана сайна хӀун ду ца хууш, цу хьабашитехь бохуш шара а дӀакхетта, ваххабисташ шаьш, ваххабисташ дӀакхийти ца кхийти ца хууш, ваххабисташ а дӀакхета. И шадерг и брошюркаш ю-кх иза. Готто шайн цхьа хьекъал ду моьтту бераш цу хӀуманна тӀе Ӏеха а лай, тӀаккха хӀинца дукха хан йоцуш вовшахкхетар бахьанехьа, паччахьегара, паччахьан уллера болу Ӏелам нахе, цаьргара цхьа беркат а яьлла, кху балхахь кхетта со, Ӏилма ца хилар, кху юкъе ца гӀертар, Ӏад Ӏан везаш хилар. Кхарна новкъарло ца еш. Тахана мичча хенахь вопрос дала, цхьа хаттар делахь, цхьа хаттар кхолладелахь а, тӀе ваха муфтият ю, белхало а бу, мичча хенахь уьш доступный а бу. ХӀокхарна тӀекхача атта а ду тахана, цхьа хаттар делахь, кхарна тӀекхаччахьана ваьлла кхузахь стаг тахана. Иштта кегирхошка хьехар дара-кх сан, дехар дара. Оха, тахана интернет чу а ца буьйцуш, тахана Нохчийчохь а дешна нах бу. Тахана Шаидов Адамса а хаза хьехам бан, оха, тарикъатехь балха лаьцна хьехам бан, Къуръан тӀера долу, аятехь долу маьӀна дохуш хьехам бан, ваххабистан дуьхьал болу хьехам бан. Массо а агӀора кхуза хатта меттиг ю-кх вай. Гена ваха а ца везаш, догӀа арера, цхьа тобанаш чу яккха а ца езаш. И дара-кх сан ала. Дела реза хуьлда. Делахь иштта вай студехь дакъалоцуш волу Матаев Анзор. Анзор, хьоьга а дош дара хӀинца. Ахь и Ӏилма хьан мичара эцна дара, иштта ахьа муха мах хадор бара, айхьа Ӏамийначун тахана хӀокху чохь долу вай махкахь долу хьоле иштта цунах лаьцна вистхила вайна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум. Дуьххьара хӀара къамел доладале, вай кхузахь вовшахтохарна, кху балхана са а гаттина, кху махкахь лаьтташ долу хьолана са а гаттина, вай вовшахтохарна уггар хьалха паччахьна, цунна гондахь болу накъосташна баркалла ала луур ду суна, кху балхана са гатдеш ца хилча, яра болх бийр бацара. ТӀаккха ахь сайга деллачу хаттарна жоп луш, со 2001 годехь, цхьа рицкъан белхаш бахьана долуш, Украине кхечира. Оцу Украинехь, оцу Киев бохучу шахьарехь шиъ маьждиг дара. Цхьаъ дуйла а хууш, нахана дуйла а хууш, ваххабистийн Ӏилма хьоьхуш маьждиг дара. ШолгӀа дерг, иштта цхьа бусалба нах бу цигахь, цара кхин, хӀун дуьйцу ца хаьа, делахь уьш ваххабисташ боцийла хаьара. Цу хенахь хьабашит бохуш йолу цӀе йойуш а яцара. Делахь кхуза вахча бахьана ду со аьлла, со цига нисвелара, цигахь, ваххабисташ галбевлла нах бу, зикар дан мегар ду, зиярате ваха мегар ду, аьлча, делахь хӀорш-м вайнаш бу, хӀорш-м цӀена нах бу аьлла. Оцу нахаца саца а сеца, кхо-диъ шо зама яьккхира, цӀа вогӀуш, дӀавоьдуш иштта. ТӀаккха, юха цигара и цигахь, вайн накъосташа ма-аллара, Ӏарбу маттахь цхьа генаваьлла дешар цигахь хилла дац, хьехамашка ладогӀар. Иштта охьа а хуий, цхьана деш ву бохуш волу стага хьехамаш беш. Иштта оцу хьехамашкахьа уггар хьалха дукхахса ма-аллара, Ӏакъидат, хӀоранна тӀехьа уггар хьалха вай Ӏамо дезаш дерг Ӏакъидат ду, Дела вовза веза, Дела вовзинчул тӀаьхьа бен, ламаз дерг, марханца дерг, хьаьжца дерг, кхечунца дерг а, цунах цхьа а таро хир яц, уггар хьалха Дела вовза веза бохуш цигахьа иштта беш болх бара. Делахь, оцу пхеа парзан юкъахь дуьххьара лаьтта шахӀадат хилча, кхара массара и дуьйцуш хилча, бакъ хир ду кхара бохуш дерг а аьлла, хьа а лаьцна, боккъал сайн тӀехьа декхар а хеташ, нахе дӀакхачийта, боккъал декхар а хеташ, со цигахьа, Одессе кегий гӀаланашка, Украинехь боху аса, Одессе кегий гӀаланашка, хутӀба дойту бохуш, иштта рузба дойту бохуш, цига а воьдуш, цу нахана хьехам беш, иштта вай къомах велла стаг велахь, и дӀавуллуш гӀо деш, иштта цигахь хан яьлла. Юха цига рицкъ дӀа а даьлла, со цӀа вирзина, со цӀа вирзинчул тӀаьхьа суна цӀа ма кхаьчча хӀун билгалделира, цигахь дин ца дойуш болу, украинцашна, керста нахана аса охьа а хиъна, Дела волуш ву шуна, Дела цхьаъ ву шуна бохуш дийцарий, хӀокху цӀахь Ӏилма а долуш, Ӏилма дацахь, Дела а вой, шайн ламаз деш болчу нахана кхаьрга са дийца хӀума дац бохуша, цхьана юкъанна 4-5 шарахьа со Ӏад Ӏаш вара, дуьненан белхаш беш. Юха, делахь, цигахь хилча накъосташа, хьо цигахь хилла а ву, хӀуъа дийци, цхьаъ дӀадийца, Дела вовзар некъ бийца, хьайна хууш дерг дийца, аьлла, иштта цхьа кӀезиг болх болийнера. Цхьа иштта цхьа дӀалечкъиний, цхьа къайлахий ца динера, хӀунда аьлча лелош ерг бакъ ю моьттура, цӀена дерг ду моьттура. ТӀаккха Делан къинхетамца, хӀинца вай кхузахь ма-тоххара, паччахьо шен гӀопехь гӀовшах а тоьхна, цигахьа Ӏеламнах, баккъал болуш болу Ӏеламнах охьаховшабина. Галдевлла долу хӀумаш, хӀара а галдаьлла хилар, хӀара а галдаьлла хилар аьлла, хӀора хӀума эларе бахаре а доцуш, жайни могӀа хьа а балабеш, баккъа Ӏеламнехан цӀераш йохуш, бух охьабелча, оцу балхаха боккъал кхета а кхетта, цу оцу хьабашизм бохуш йолу оцу тобанаха вай Дала мукъалахьа тоба а дина, Делан дуьхьа вай цунаха юха а дойла. Иштта хӀокху вай цӀахь, вай нохчийн махкахьа Ӏеламнах хилар, уьш ша ваххабизман дуьхьал, и ваххабизма доккха зулам ду иза, оцу ваххабизман дуьхьал а, хьабашизман дуьхьал а, муьлхха а тарикъат балхан дуьхьал йолуш йолу тобан дуьхьал уьш болх беш буйла а хаа хиъна билгалдаьлла. Ницкъ кхочу барамехьа оцу балханна Дала мукъалахьа накъостал. Иштта и ду-кх сан ала. Дела реза хуьлда, Анзор. Дела реза. Делахь, Хьусайн, хӀинца вайна студи чохь хилла долу къамелца вайн билгал ма-даллара, вай дуккха йоцчу хенахьа вай паччахьо шу хьа а гулдина, шен гондахьа болу Ӏеламнах хьа а гулбина, шуна шаьш нийса ца хилар дӀа а хаийтина, шуна цхьанна дегӀаца агӀо таӀзар ца дина, шуна цхьанна агӀо хало ца йина, делахь шу кхетийна-кх, шу нийса ца хилар, шу галдевлла хилар. Ахь хӀинца вай паччахьна шу къамел дерзоша, Хьусайн, цунна ахь хӀун эр дара хьайгара? Паччахьна, цо бинчу балхана, цо Ӏеламнах вовшахтохарна, тӀаккха тхуна нийсаниг нийса дуй довзийтарна, харцдерг харц дуй довзийтарна, сих ца луш, паргӀат и гӀуллакх къастадарна, тӀаккха Дела реза хила аьлла луур ду суна. ТӀаккха саг кхетавар, Ӏилманций бух балош кхетавар, тӀаккха и кхето Ӏелимнах, шорта Ӏелимнах вон Нохчийчохь, тӀаккха цо вовшахтоьхна хилар, Ӏилма дӀадийца паргӀато хилар, маьрша хилар, иза доккха хӀума ду, тӀаккха оцу балхана, тӀаккха соьл хьалха вистхиллачара аларх терра, вон Нохчийчохьа Ӏелимнах бу, пайхамар суннат девзаш нах бу, тӀарикъат Ӏилма девзаш нах бу, и нах паччахьо вовшахтоьхна бу, оцу нахана болх бан луучун исламский институтехь, университетехь, маьждигехь имам хӀотта, дӀахӀоттийна массо а услови ю, тӀаккха шена Ӏилма довза луучо, Ӏилма хаа луучо, тиларх ларвала луучо, дагаваьлчхьана, цхьа аравийла а ца оьшуш, цхьа ваха а ца оьшуш, цхьа арара цхьа чутекхо а ца оьшуш, иштта дӀахӀоьттина хьал ду-кх. Дела реза хуьлда, Хьусайн, иман садо хуьлда вай. Дела, Адам-Хьаьжа, рогӀера хаттар сан хьоьга хир дара, хӀинца вай къамелехь вай билгалделира-кх иза. ХӀинца хьабашиташ эр ду-кх вай, цара Ӏилма цара хьаоьцуш дац, шина-кхаа брошюри тӀера бен цаьргахь Ӏилма хуьлуш дац, хӀинца хьо Ӏарбойн маттахь долу хьо йоза деша аьлла дукхахберш церан Ӏарбойн маттахь долу йоза деша хууш ца хуьлу. Делахь а бусулба стагана керста ву ала сихло-кх царах берш. И Ӏилма дан а доцуш, бусулба стагана керста ву алар, и динехь и муха ду, и цунах лаьцна довзийта вайна, Адам-Хьаьжа. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. ЛадоьгӀна хила долуш долчу къамеланна жамӀ дичи суна билгалдолуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, ши-кхо брошюр ешна хила волуш волу хьабашитий, ши-кхо брошюр ешна хила волуш волу ваххабистий, шайгара хьадолуш хила долуш долу зенехь и шиъ цхьабоьссу. ХӀунда аьлча Ӏилма зӀенца Ӏелам нахера, шайн Ӏилманца Ӏамал еш, Ӏилма девзаш, кхечу Ӏелам нахера цара хьаэцна а долуш, иштта зӀе юкъа иза дӀайоьдуш. ТӀаккха бух болчу Ӏелам нахера хьаэца дезаш ду Ӏилма. Ши-кхо жайна перевод дина гӀазкхийн маттахь дешарха Ӏилма хуур долуш дац. шегахь Ӏилма а доцуш, кхидӀа бохуш болу бусалба нахана такфир деш, уьш керста бу алар кхераме муха дац, уьш цу хьокъехь уьш сихлуш хилча. КӀорге и Ӏилма вахьдиллина хила болуш болу, баккхийрий дӀабахана хила болуш болу, эзар шо хьалха дуьйна Ӏелам нах, уьш сихлуш ца хилла-кх уьш. Такфир дарехь. ХӀара дича, хӀара дича, керстанал долу стагера, олий жайнах вахьдиллина цара. Но и даьлла хила волуш волу стаг, масала, и кафир ву олий чӀагӀдой сацош ца хилла цара. Цуьнгара даьлларг керстанал ду ала кхоьруш, Далла гергахь шайн нийса ца хиларна кхоьруш, и санна хӀума далар хьарам ду олуш Ӏелам нах баьхкина. Цундела такфир бохуш дерг бусалба стагана тӀехь, хьо кафир ву аьлла, и дӀакхайкхадар, иза хьукм ду, иза маьӀна ду ахь гучудоккхуш цунна тӀехь. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Яра стаг Далла гергахь кафир боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха Далла гергахь и кафир хилар, ца хилар сацар бохуш дерг, иза бакъдерг дийцича дукха кӀорге хӀума ду иза, жима Ӏилма дац, дӀабахана хила болуш болу баккхийрий дика Ӏелам наха чӀогӀа шен хьокъехь ларбелла хила долуш долу хӀума ду иза. ХӀунда аьлча Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман каффара ахаху, факъад баа бихи ахьадухума». Стагана тӀехь даа доцуш ахь цунна керстанал ду алахь цо дийриг, цунна тӀехь даа доцуш, и керстанал юхане хьуна тӀедогӀур ду боху. Цундела онда кхераме хӀума ду иза, тӀаккха ваххабисташ хьабашиташ безаш ца хуьлу, хьабашитийн тобанехь берш царна ваххабисташ ца беза. Делахь и шиъ вовшах цхьаьна тухуш, общий принцип хӀун ю, церан шинне уггар чӀогӀа кхераме ю шуна и такфир дар. Дешнашкахь цеплаца а деш, дешнех тийса а луш, бехказло яло, шарӀехь бехказло йолуш а, и бехказло къобал а ца еш, ахь динарг керстанал ду. Делан керахь ду аьлча, хӀан, ахь Далла куьйгашца сифат хӀоттий ахь, Дела адамах тара веахь олуш, воккха сийлахь волу АллахӀ Дела аьлчи, цуьнан прямой маьӀна ма дац, цигахь лууш дерг переносный маьӀнаш ма дуй, воккха аьлча, объёмно, тӀаккха диаметрашкахь воккха боху маьӀна ма дац, бусалба стагана дагадогӀуш дерг. Дала Къуръан чохь: «Лайса камислихи шай», АллахӀ Делах тера цхьа а хӀума дац. Ӏилма нах хӀун олуш хилар? ХӀокху кепара хила там бу АллахӀ Дела аьлла хьуна дагадагӀахь, цу кепара и воций хаалахь, цунна дуьхьал хир ду хьуна Дела волуш долу маьӀна аьлла, Ӏилма нах догӀу чӀогӀа дийцина ду иза, цундела шегахь Ӏилма а доцуш, нахана хьехам бар а, фатва ялар а, иза Ӏилма наха жоьжахате вахарна тӀех майра верг ву аьлла, Дала Къуръан чохь хьарам дина долу хӀуманаш дагардечу меттехь хьахийна ду: «Ва ан такъулу Ӏала Аллахи ма ла таӀламун», оцу АллахӀ Далла тӀехь шайн ца хууш хила долуш долу хӀума, хӀара хьарам ду, я хӀара хьанал ду аьлла аша алар, и даккхийчу къинойх къа ду шуна, иза хьарам ду шуна аьлла, иза Къуръан чохь билгалдина ду. Шегахь Ӏилма доцуш волу стаг, Ӏилман некъа тӀехь бусалба дин цӀарах и хьехам бан ма волавеллинехь, цо зулам деш ду. ХӀокху хьабашиташа динарг хӀун ду хьуна аьлла, хӀорш-м Дала мукъ лахь тоба а дина, вай вежарий хилла, вай накъостий хилла, тӀаккха паччахьо шен хӀусамехь Ӏилман мажлис йина, хӀара Хьусайн-гӀар, Юнус-гӀар, АнзагӀур-гӀар, кхин, тӀаккха кхин цхьацца кегийрхой бара, делахь хӀорш иштта вай идеологаш эр ду-кх вай, иштта Ӏилманца къахьегна хила болуш болу нах бу. Кхеран кхара дог доцуш, аса кхарна хьалха Ӏарб маттахь жайнин могӀа дӀабилличи, и жайнин могӀа нисса хьаьрк тухуш, цхьа могӀа безаш хууш, кхарна юкъахьа, тӀаккха цхьа а стаг вацара, иштта дарий, Хьусайн? ТӀаккха цундела и Ӏакъидат Ӏилма, Дела цхьаъ варан Ӏилма, вероубеждение олуш хила долуш долу Ӏилма, иза кӀорге Ӏилма ду иза, миччанхьа дийца йиш йолуш Ӏилма дац иза. Дийца йиш йолуш ерг хӀун ду хьуна цунах аьлчи, дукха вахархо са шен къамелехь ма-аллара, имам ШафиӀичо далийна хила долуш долу Къуръан аят: «Ва илахукум илахун вахьид». АллахӀ Дела цхьаъ хилар, шеца накъост и воцуш хилар, и цхьанне хӀуманах, цхьанне дех и тера ца хилар, и къинхетаме хилар, и гечдеш хилар, вай цунна лайш хилар, кхана къематдийнахь Дала вай гӀовтторг хилар, цунна дуьхьал вай хӀуьттург хилар. Делах тера цхьа а хӀума ца хилар, дуьненан а, эхартан а паччахь и хилар, вай бераллехь дуьйна дӀа вайна хьеха а хьехна, вайна хууш долуш долу хӀуманаш ду уьш. Цхьа кӀорге Делан сифаташ дуьйцуш, тӀаккха кӀорге тонкосташ юьйцуш, цхьацца ювелирный вопросаш эр ду-кх вай, чӀогӀа экам хила везаш, оцу Дела цхьаъ вар Ӏакъидат Ӏилмангахьа, Ӏавамаш юкъахь, юкъара нахана юкъахьа, и тайпа хьехамаш бан бакъо луш яц Ӏелам наха. Ӏилман охӀлун юкъахь хьахдеш хӀуманаш ду уьш, оцу Ӏилман охӀлун хаьа, Ӏилма ца девзаш хила болуш болу жехӀил нахана юкъахь мел барамехь Дела вовзар Ӏилма, Дела цхьаъ вар Ӏилма, цунах хӀун ала деза? ХӀинца, масала, вай хьалаьцчи, вай махкахь Ӏамош хила долуш долу хьалхара кхо жайна олуш. Цигахь доцца массо а бусалба нахана тӀаккха кхачаме долуш цу тӀехь Ӏамал йичи, нах кхетар болуш долу хӀума цу тӀехь хьахдеш ду. Делахь цул совнах а велина, тӀаккха ахь и дийцчи хӀун ду хуур доцучу меттехь и дийца бакъо яц. ТӀаккха бусалба дин, аьлла-кх Ӏеламнаха, пайхамар асхьабийн цӀарах а дуьйцу, иза бусалба дин, иза Ӏилма ду, Даллий, халкъаний юкъахь долу. Хьо цу юкъе волуш ву хьуна боху. Даллий, халкъаний юкъе волуш ву хьан Ӏилманца. Цундела мила-мила Даллий, халкъаний юкъахь Дела вовзийтарца, Делан Ӏилма дӀадовзийтарца мила, тӀаккха вала йиш йолуш вац, вайга тобанашкахь Дала Къуръан чохь ма декъадо боху. Шайн динехь тобанаш йина бекъабелла хила болуш болу нах Дала Къуръан чохь сийсаз а бина. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. Иштта пайхамаре Дала деш хила долуш долу къамел ду иза, шайн дин декъа а декъна, шайн динехь тобанаш йина хила болуш болу нахах хьо вац хьуна боху Дала пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу аятехь: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», Делан динах тасало шу боху, цхьаъ хилий, тобанашкахь декъа ма ло шу боху. Цундела ваххабизм а, хьабашизм а, шиизм а, уьш идеологический тобанаш ю, уьш шайн идеологи йолуш, шайн идеологический принципаш йолуш. ТӀаккха ладогӀуш хила болуш болчу махкошна дӀахаийта боху, тӀаккха бусалба нахана тӀехь мушрик ву, муртад ву, кафир ву, ахь динарг керстал ду бохуш, и стаг къамел дан вола ма веллинехь, или я ваххабист ву хьуна иза, или я хьабашит ву хьуна иза, и шиъ а тоба вайна мегаш яц, уьш мелла а бусалба дин нахана дан бакъо йоцчохь атта гӀерташ, аттаниг юкъадаккха гӀерташ. Масала, тахана Дала тӀедиллина хила долуш долу фарз, рукн, обязательный бусалба динехь хӀума ду, хӀун ду, закат ду-кх ламаз санна. Тахана, тӀаккха дукха нахана юкъахь лелаш дерг кехат ахча ду, йохка-эцарехь, адамийн дахарехь лелаш дерг кехат ахча ду. ТӀаккха оцу ахьбаша, оцу хьабашиташа кехат ахчан тӀера закат дала ца оьшу боху цара. Шайн цхьана хӀуманна тӀетевжина олуш ду, церан тӀетовжар бух ду, гӀийла а бу. Тахана современный Ӏелам-наха йоккха конференци а йина, оцу конференци жайна а дина, фатва делла дуьнен чохь болуш болу къоргий Ӏелам-нех хилла сацам бу. И хӀун сацам бу? Пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деши детех закат даре терра, тахана кехат ахча оцу деши дети хьукмангахь цунах тарделла дӀахӀоьттина ду иза, нахана дахар дӀакхехьа, йохка-эцарехь а, юкъаметтиг лелош, юкъараллин бахьана а хилла дӀахӀоьттина ду иза, цундела оцу деши дети сифат цуьнга сехьа долуш ду, кехат ахчангара закат далар ваджиб ду аьлла, современный Ӏелам-неха жайнашкара шайн хьабалош бух болуш барт хилла, тӀаккха хьабашиташа тахана цу тӀехь закат дала ца оьшу боху, Ӏелам-наха оьшуш хилар сацийна лаьтташ ду. Цундела вай махкошка а дехар дан вай, тӀаккха вай махкахь тоьлларш Къуръан Ӏилма дӀаӀаморехь, пайхамар суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаӀаморехь, ван гӀалара Ирсан-Хьаьжин цӀархоша исламский университет, Ахьмад-Хьаьжин цӀархоша Куршло-Эвлара хьуьжар, чу чохь хьоьхуш тоьлла Ӏелам-нах бу, чу чохь дӀахьоьхуш тоьлла Ӏилма а ду. ТӀаккха арахьара, тӀаккха муьлш бу ца хууш болуш болчу нахера Ӏилманаш хьаэца а мегар дац. ТӀаккха шен дуьне, эхарт декъала дан лууш хила волуш волу стаг цо хӀун дийр ду? Ша Ӏилма хьаьнгара хьаоьцу хьожур ву иза. Шен дуьне дахар дӀанисло гӀерташ хила волуш волу стаг, цо ши брошюра а йой, бизнесе ма ца волало иза. Ши брошюра а йой, ши экономический, тӀаккха я гостиница а ма ца волало иза. Шен Ӏилма Ӏама а дой, къа а хьоьгий, интернет чу а хьажий, так, хӀокхо бохург дахьа сан бизнес дика хир ву, вукхо бохург дахьа сан бизнес дика хир яц олий. И пайда боцу хӀума ма ца леладо цо, шен Ӏилман тӀехь къа а хьоьгий, оцу новкъа тӀехь чӀагӀлой, оцу тӀехь болуш болчу баккхийчу специалисташа, Ӏилман дайша хатта а хоттий, тӀаккха шен дуьне белхашкахьа, шен бизнеса дӀанисъян хӀутту иза. ШариӀат Ӏилма, иза дуьне, эхарт дӀанисдеш хила долуш долу Ӏилма ду, цундела и Ӏилма охӀлунера шен бух болчуьнгара хьаэца дезаш ду. Дала мукъалахь, тӀаккха вай паччахьо дӀахӀоттийна долуш долу вай махкахь низам, теченеш вай махкахь хила йиш йолуш яц. Иза, тӀаккха Дала а, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш дерриг ду, Дала а, пайхамар лиънарг ду. Вайна доккха совгӀат ду тахана, Делан динехь Дала хьарам йина йолуш йолу теченеш, тобанаш декъадаларш вай махкахь хир яц бохуш тӀехӀоьттина паччахь хилар, вай некъ Делан китаб Къуръан ду, пайхамар суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу Къуръанций, оцу пайхамар суннатций догӀуш хила долуш долу, и шиннех къагош беана хила болуш болчу баккхийчу эвлияийн тӀарикъат некъ бу иза, и тӀарикъат некъ аьлчи, ма моттийла цхьанне и Къуръанах, пайхамар суннатах дӀахьуьзина, и кхин некъ бу. ТӀарикъат некъ иза Ӏилма ду иза, тасаввуф, суфи, ахӀлу, суфизм иза Ӏилма ду иза, иза течение яц иза идеологический. Иза керла хӀума а дац иза. Иза ислам Ӏилманашех хьадис Ӏилма санна, Къуръан Ӏилманаш санна, фикъхӀу, основа ислам Ӏилманаш санна, Далла Ӏибадат нийса дарехь, и Делан дуьхьа дарехь, Делан лай, Далла герга веш хила долуш долчу Ӏилманашех Ӏилма ду, тӀарикъат Ӏилма бохуш дерг иза керла хӀума дац. Цундела вайга дуккха хеттарш ду и тасаввуф, тӀарикъат бохург, и керла дин ду иза, хӀун ду иза олий, наха хаттарш до. Цундела хьахдеш ду иза, веза хила волчу АллахӀ Дала тӀаккха бакъо тола а йойла, нийса хила долуш долчу динехь, некъа тӀехь вай нисса а дойла, Дала кхин галбовла вай кегийрхошна, оцу некъа тӀехь кхин пурба а ма лойла, тахана хӀорш дӀахаийта бах, баккъал бакъ долуш, кхаьрца дуккха къамел а дина, хӀорш кхетта аьлла а хета вайна, хӀорш тешна аьлла а хета вайна, хӀорш кхетталца паччахьо хаза несан чӀогӀа, тхо а охьа а ховшийна, кхаьрца хаза несан чӀогӀа къа а хьегна, кхаьрга хаттарш деш, кхаьрга хьадуьйцуьйтуш, дуьхьал хӀума далош. Сецнарг хӀун ду? Оцу хьабашитех хьалхаваьлла хилла волуш волу стаг, царах уггар чӀогӀа Ӏилма ду бохуш волуш волу стаг вай хьалаьцчи, уьш Ӏарб маттахь жайнара нийсса цхьа могӀа дӀабеша хууш тхуна карийна бац, цул совнаха тӀаккха ахь Ӏакъидат Ӏилма, Дела цхьаъ вар Ӏилма цаьрга муха хьоьхуьйтур ду? ТӀаккха и санна болуш болчу наха тхо ваххабисташна дуьхьал некъ беш ду, тхо ваххабисташна дуьхьал хьехам беш ду аьлча, со ваххабисташна хьалха юьхьӀаьржа хӀутту и тайпа болуш болу нах, вай махкахь царна дуьхьал хьехамаш бича, шайгахь данне дан а доцуш долчу Ӏилманца суна царна хьалха яхь ю-кх сан, эхь хета-кх суна, жехӀил наха ваххабисташна дуьхьал хӀун дуьйцур ду? Цундела, тӀаккха хьабашичу хьахийначуьра эцна вай тӀе ваххабисташ ойла еш хила болуш болчу нахе оцу идеологица сочувствовать деш, сагатдеш хила болуш болчу нахе тӀетоьхна дӀакхайкхада лаьа суна. Валлахи, ас Делах дуй биъна ма боху, иза нийса Ӏакъидат ма дац, иза нийса некъ ма бац, иза тилла некъ ма бу. Хьо дий и мазхӀаб чу хьабаьхкина хила болуш болчу эзарнашкахь Ӏелимнехан Ӏакъидат, церан Делах тешар, цара пайхамар суннатехь Ӏамал ярца хьабеана хила болуш болу некъ, Ӏелимнехан лерам барехь, мазхӀаб дай лерам барехь, тӀаккха бусулба нахаца йолуш йолчу юкъаметтиган, царна цераш тӀе ца кхохкарехь, иштта оцу Ӏелимнах ваьхьа беана хила болуш болчу, цӀена хила болуш болчу некъан иза дуьхьал некъ хилар Ӏелимнах тахана сацош а ду, махкошка дӀаала а лаьа, вай махкахь хӀокху некъехь хаза нехан санна чӀогӀа паччахьан коьртехь а волуш, кхоьллина комисси а йолуш, Ӏелимнахах, муфтиято, массо а агӀор вай тӀекхуьуш хила долуш долу чкъор оцу тобанашка Ӏеха а дайтина, вай мохк юха а хӀаллакбайта йиш яц вай, тобанашкахь декъа далар бахьана долуш вай цкъа а, шозза мохк хӀаллакбина, цундела вайна оьшуш дерг хӀун ду? Бусулба нах Дела цхьаъ варехь, пайхамар бакъ варехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ДегӀастан чохь хьадеана хила долуш долчу эвлаяийн Ӏакъидат чохь вай нисдалар. Цхьана дешна стаг олу, и хьахдан лаьа суна, иштта вай махкахь цхьа Ӏелим стаг ву. Шега хаьттира боху цхьамма: «Хьо ашӀари Ӏакъидатехь ву хьо?» «Вац», элира ша боху, ша ДегӀастан чохь болуш болчу эвлаяийн Ӏакъидатехь ву ша аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду? АшӀари вац ша, вай эвлаяаш берриге имам АшӀарис Дела цхьаъ вар Ӏилманга хьабеана хила болуш болчу некъа тӀехь хилла бу. Цуьнан маьӀна хӀун ду цо бохуш дерг? Вай ДегӀастан чохь хьабаьхкина хила болуш болу баккхийрий эвлаяаш, церан Ӏакъидат, элчанний, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабий Ӏакъидат и некъ хилла, вай цу тӀехь дӀадахчахьана, цхьа а шеко йоцуш Дала мукъалахь, вай декъала хир долуш ду. Цара баьхнарг хӀун ду? Делан китабах тасалолийша, пайхамар суннатах тасалолийша. Цара вайна дитинарг тоьлла деши санна цӀена имам ШафиӀийчунна мазхӀаб ду. Оцу тӀехь, оцу мазхӀаб чохь вай дӀадахчахьана, вайна керла хӀумаш оьшуш дац. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, я АллахӀ. Дела реза хуьлда, Адам-Хьаьжа, иштта кхачам болуш аларна, кхетарна. Делахь кху тӀехь вай передачина лерина йолу хан чекхъян гоьрзуш ю. Аш хӀокху чохь дийцинчунна, Адам-Хьаьжа, сан тӀетоха хӀума дац, делахь къамел дерзош ала лаьара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн массарна дуьйцуш хезна ду, и тӀаьхьара замангахь и тобанаш хир ю а баьхна, и тилларчех хин йолу тобанаш, Веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала и тилларчу новкъа йолу тобанах вай гена а дохийла, ялсамане гӀур йолу тобанах дойла-кх вай. Кху тӀехь вай къамел дерзор ду вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.